Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Andika Explore. Sekarang kita lagi mau pasang kamera di rumah angker yang telah lama terbengkalai ya. Mudah-mudahan di sini kita mendapatkan suatu eksistensi makhluk-makhluk tak kasat mata seperti banaspati, kuntilanak dan lain-lainnya. Ya, saksikan terus, pantengin terus channel Andika Explore. Subscribe, like, comment, and share. Ya, kita tinggalkan aja kamera di sini ya. Mudah-mudahan apa yang kita harapkan dapat